Uno munsi, nk'uko mubibona, ni rwa rukurikirane rwo kwinonora imitsi twatanguza. Uno munsi rero habayeho n'akabiri. Uno munsi dutanguje icese kwinonora imitsi club y'Isororezo no ngaha anye ku musozi wa Nyabiyogwa hamwe n'abapama intwari yo twamaze kuvyumvikana ko tuzogumako. Si bishasha kuri Femme Intwari, mwabonye ko mu ruheze twari kumwe, n'uno munsi turi kumwe. Uno munsi murabona ko n'abenegihugu b'Isororezo baje ari benshi no ku musozi wa Nyabiyogwa. Rero n'abanyeshure twari kumwe harya kw'ishure, uno munsi mu gukomeza siporo, kwinonora imitsi kugira ngo tugire amagara meza, kandi nk'uko nkunda kubivuga, dusezerere ubusaza, kuko urashobora gusaza ufise imyaka mike bivanye n'ingene umubiri wawe wavyitwayemwo. Rero ubu unye twarahagurutse kugira ngo Abarundi bose bumve umugambi wo kwinonora imitsi. Twarigishijwe kurima, ubu turarima. Sibyo? Turigishwa kuba mu nyabune, nyabutatu. Nyabune. Inyabune. Sawa, yuko umwene gihugu wese agomba kubera ijisho igihugu. Ibyo twarabitahuye. Ngo abakana ko sinari nzi ko karimwo. Afete mumbare nkoresha imvugo, bakunda kuvuga ko je nkoresha imvugo zimeze ukuntu. Hari ukuntu iyi système yubatse, guys, mumbare mvuga iyi système nyene, sivyo? Nkuko mubibona, ntabwo turi muri studio, ahubwo nuko twagiye away, aho twagiye mu gikono vuga cy'iteka, aho turi muri siporo idasanzwe. Nkuko bisanzwe, hari inyuma mu tandukanye umugore w'igihugu nawe ari inyuma, ari muri exercice physique. Sinzi nkuko mubibona, hari inyuma cameraman ashobora kubereka nta makona. Rero ni igikorwa novuga ko ari igikorwa ciza, igikorwa c'imboneka rimwe. Ni umugambi watanguye mu gihugu cyose kugira ngo ashobore kwereka abantu bose ubuzima bwose uburimwo, yaba uburi umurimyi, umudandaza, icyo ukora cyose ushobora gufata akanya ka siporo. Nk'uko bisanzwe, se mugenzi waje umusesanguzi, nubwo tutari muri studio, arashobora kubabwira uko yabonye bino bintu, Antoine. Ego, reka ndabaramutse, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Benshi bakunze kuvuga ko twebwe turi bimuga kubera ko tutiga tugaragara hanze, mugabo uyu munsi mwabonye ko tutamugaye, mwabonye amasanamu turi muri marche, turi muri cross, noneho muriko murabona n'ayandi hajya inyuma, abo turi kumwe bari mu myimenyerezo ngororamubiri. Donc ntabwo turi bimuga, turakomeye. Le fait que dusanzwe dukora muri studio gusa ntibivuze ko tudatembera. Uyu munsi rero, nkuko mwabibonye, journaliste yabibabwiye, twasohotse studio, turi hanze ya studio. Yavuze ko turi mu gikorwa c'iteka. Bon, c'est vrai, ni igikorwa, ni umugambi watangujwe na première dame, umutambukanyi wa nyine icubahiro umukuru w'igihugu cyiza cy'u Burundi, umugambi w'uko hagomba gukorwa imyimenyerezo ngororamubiri kugira ngo Abarundi tubeho dufise amagara mazima, duhema impwemu nziza. Yaravuze ijambo rikomeye cyane ngomba gushimangira ko, aho yavuze ngo uko tuzokora ama club yo kwinonora imitsi, muri ajya ama club tuze tunahakorere cyangwa se tunahigire n'imigambi y'iterambere, yo kwiteza imbere. Rero ni akaryo keza kuba bashoboye kuba bokora ama club, bahanahana ibyumviro, bashoboye no kugira iki, kwiteza imbere. So kuri twebwe rero n'iteka ntangere kuba twashoboye kugirirwa ibakwe, nkoresha iyo mvugo, ryo kuba kumwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu muri siporo y'umunsi. Ariko bwana musesanguzi, twari tumenyereye akenshi siporo zikora abantu bakize, bamwe bavyibushe, bafise inda nini, Baryo ariko bwa mbere. twabonye n'ababibi ngaha, abamama babirimizi nabo bari muri siporo. Ni ikihe kintu twovuga yuko yagombye kwereka abantu bose, yuko donc ico yagombye kwigisha? Bo ahabo ikintu cya mbere ngiye kuvuga ni igiki: abo twavanye aho twatanguriye siporo sibo twashikanye aho Aho twagiye. twashitse, sivyo? Donc twatanguye turi bake. Mugabo uko twashika mu nzira, twagwira, igitigiri kikagenda congerekana, congerekana, congerekana. So bivuze ko Abarundi benshi bariko bishimira uno mugambi wa Première Dame. Iki ni ca mbere. Ikigize kabiri, si no kuwishimira gusa, ahubwo nuko bamaze kubona ko ari umugambi mwiza kandi umugambi urashe. Ikindi gihambaye ngiye kuvuga ni giki? Ni imboneka rimwe kandi ni n'ubwa mbere tubonye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, Première Dame, ashobora kuba yuko na sport Ni irya mbere n'abantu mu mateka, nkatwe. ni irya mbere mu Icya mbere, harimwo aba influencers, aba journalistes, harimwo abirimizi. Muri abyo neza mu masanamu murabibona, harimwo abirimizi, hariho aba fonctionnaires, harimwo abasirikare, harimwo abapolisi, donc inzego zose z'igihugu, ingeri zose z'Abarundi turimwo ngaha muri kino gikorwa ngororamubiri. Mwiteka rero ntangere. Ikindi ngiye kuvuga, biratweretse yuko ari umuntu novuga asabana n'abantu, si wa muntu w'amigagararo, sivyo? Ahantu hose. Ari ibintu byagenda bintangaza, nuko abo bose n'amwe tutage dufata aho twagiye, ukabona kagwana mu nda n'abenegihugu. Bro, bacafuye, wabibonye, mugabo ntashishwe. Umva, Agasabana. Akagwana mu nda nabo. Gishika. Ikindi kandi canshimishije cyane n'ukuntu nabonye bamwishimira abenegihugu, sivyo? Nta hantu namwe twaca ngo abenegihugu Ntibamuhamagare. ntibamutere amashurwe, bahamusasa ibitenge, atari no muri campagne. Donc nivyerekana yuko rero Kandi yari umugambi surprise. yari Ntabwo bari surprise. babizi. Ntabwo bari babizi. Nivyerekana rero yuko mu by'ukuri ni igikorwa yatanguje icya mbere kimuha kwegerana n'abenegihugu. Buriya nahigiye byinshi cyane rwose muri marche twakoze, ijya tournée twakoze, nahigiye byinshi. Byinshi cyane. Franchement parlant, nagomba ntumira Abarundi twese, Abarundi twese kano kamo tukitabire, tukitabire, kuko nta gihombo namba. Nta kirimo. Twe duprofise kwereka abantu ko tutari bimuga. Pamoja na Semavumba. Ego papa, uyu mugambi wewe? Uyu mugambi ni umugambi wa mbere ubaho. Jewe nari nkeneye mu yindi migambi yose. Twarigishijwe kurima, ubu turarima. Sibyo? Turigishwa kuba mu nyabune, nyabutatu. Nyabune. Inyabune. Sawa, yuko umwenegihugu wese agomba kubera ijisho igihugu. Ibyo twarabitahuye. Ngabakana ko sinari nzi ko karimwo. Afete bo mumbare nkoresha Akantu imvugo, bakunda kuvuga ko je nkoresha imvugo zimeze ukuntu. Hari ukuntu iyi système yubatse, guys, mumbare mvuga iyi système nyene, sivyo? Hari ukuntu bagenda bazana akantu kamwe kamwe, kaza ku kandi, kaza ku kandi, kaza ku kandi. Urumva? Wari umaze kubona ahantu Première Dame ku rwego rw'isi akorana sport n'abantu nk'abo? Aha harimwo abirimizi. Harimo abirimizi, harimo abana bakiri bato. Bro, hariho n'abantu twasanga ku ma chantiers ko bubaka, bubaka, bagaca baza tukagera muri sport. Urazi hari ikintu kimwe sinzi kubona, izi ntoboro z'umubiri ngaha. Ubu waziburutse, ndabizi. Umubiri waziburutse. Ah, wewe indarabaye nini gose. Urumva, mu ncamake iki kintu nico twabura. Hariho ijambo SJ yigeze kubwiye kintu, ariko aravuga iby'abakinnyi ba football, basanga ngo impamvu ngo badatsinda, usanga ngo barajegeye. Urumva? Barajegeye. Rero numvise ko najegeye, urabibona? Asa akantu kari kajegeye. Sasa. Okay, simbi, reka duse n'abaja ku musozo. Mugabo tuvuge intumbero y'izi siporo, tuyerekane nico zofasha Abarundi z'umugambi. Akantu mugabo kari karyoshe. Oh, ni bon, kararyoshe kaka. Kari mu kararyoshe gasarama reko none aha ni Kakiri kararyoshe. Aha ni he wumvise none? Aha ni he biraryoshe. Iki cerekana ko abenegihugu Aba ni abana d'abord bo mw'isoko. Iki ni ikintu cya mbere cerekana yuko mu Burundi dufise abenegihugu bishimiye intwaro. Yes, ndongozi. Urumva, ntubironderere kure. Iki ni ikintu cya mbere cyerekana yuko abenegihugu b'Abarundi, Abarundi d'abord, batwawe neza kandi banishimira n'ababatwara, kuko urabona uno munezero abenegihugu bafise. Vraiment. Urumva? Murumva uyu munezero abenegihugu bafise, baryoherewe kubona umuvyeyi wabo, bakamwishimira, bakanamuhe urabona. Hari ikintu nabonye wagiye urakorera ko mbaye ndakivuge, sivyo? Uzi ko ati ahantu twaciye hatarimye, hatari akarima ko atari akarima ko ku muvyeyi. Wapi kabisa. Ahantu hose twacira yuko turi mu gisagara, mugambi. Mugabo urabona yuko ahantu hose twaca Hari twasanga imikubi, imboga. twasanga imyumbati, Yeah. twasanga ikibonobono. Nabonye abantu bateye Ibibonobono. ibibonobono. Ibi nibyo nako ndavuga yuko iyi system ipanze ukuntu, sivyo? Yego. Batweretse d'abord, batwigishije kurima Kurima. kugira ngo turwanye inzara. Tuja turarya cyane. Muravyibuha. Ndavyibuha, ndabirya indingano. Ubu rero Ariko system- rero igabanuka. Kugira ngo iri nguvu zo gukorera igihugu. Umusasanguzi, aba bagabo nibagumana izinduku nyene tugaterwa. Iyi ni ingwane ku gihugu. Duca tujege. Hariya ba Reka tubandanye sport, sivyo? Agomba agire discours. Yego. Reka tuje gufata discours. Yego. Nuko mwabibonye, ndibaza twashoboye kubibereka aho twaciye hose zo kubashiriramwo buri kamwe mubone uko vyagenze. Antuka je ndavyishimiye cyane, ni imboneka rimwe hambavu yo kububakira amashuri meza atanga ubumenyi bwiza ndetse n'amavuriro avura indwara zananiranye. Murabona santé yayihereye ahantu nk'aha kugira ngo turonke amagara meza. Murabizi yuko iyo ukoze agasiporo n'amagara meza. Musa ngo jembo ndatworangiza. Reka turangize, baratangwe kugira gufata ama interview, tugende natwe dushobore kuzibenefisia. Ariko kandi kumbe twashobora kongera bibaye ngombwa mu kurangiza ikiganiro. Uno munsi, nk'uko mubibona, ni rwa rukurikirane rwo kwinonora imitsi twatanguza. Uno munsi rero habayeho n'akabiri. Uno munsi dutanguje icese kwinonora imitsi twebwe y'isororezo no ngaha anye ku musozi wa Nyabiyogwa hamwe n'abapfama intwari yo twamaze kumvikana ko tuzogumako. Si bishasha kuri fami intwari, mwabonye ko mu nduheze twari kumwe, n'uno munsi turi kumwe. Uno munsi murabona ko n'abenegihugu b'isororezo baje ari benshi no ku musozi wa Nyabiyogwa. Rero n'abanyeshure twari kumwe hajya kw'ishure, no munsi mu gukomeza siporo, kwinonora imitsi kugira ngo tugire amagara meza, kandi nk'uko nkunda kubivuga, dusezerere ubusaza, kuko urashobora gusaza ufise imyaka mike bivanye n'ingene umubiri wawe wavyitwayemwo. Rero ubu unye twarahagurutse kugira ngo Abarundi bose bumve umugambi wo kwinonora imitsi. Uno munsi rero, nk'uko mubibona, ni ku munsi wa kabiri. Murazi ko nabwiye ko natanze itegeko ku kazi iwacu ko ari ukwama binonora imitsi ku wa kabiri no ku wa gatanu. Hanyuma hamwe na fami ntwari nabo isororezo, hariho n'abandi bajene bakora mu mashirahamwe ya leta, kandi benshi bari ngaha. Ni umwanya mwiza wo kubashimira kuko natwe biradutera intege. Umwanya nahora ndahagenda ndi kumwe n'abo bajeje umutekano ndetse n'abo korera muri intendance wabaye muto cyane, kuko tuba tuhagenda turi bakeya. Rero iyo turi benshi turaterana intege, tugasanga turahanyarutse kandi mu mwanya muto kandi ntituruhe. Rero uno munsi ni umwanya mwiza wo kongera gushimira abo mu mashirahamwe ya leta, abakora utwabo, ndetse n'abenegihugu duhura tutabateguje bagaca badutera intege. Uno munsi rero ndahamagariye imitumba yose, yaba Sororezo ndetse n'indi mitumba ya ngaha mu gisagara ca Bujumbura, yuko twese twumva ko umugambi wo kwinonora imitsi ari karahara mu ruganda ntibacure. Saha gusa, ndetse n'abandi bose batwumva mu ntara z'igihugu zose, mu makomine yose, ko botanguza uwo mugambi wo kwinonora imitsi, vyoduhimbara bakaduhamagara tuza kubashigikira, baza baratanguje uwo mugambi wo kwinonora imitsi. Mboneyeho kubahamagara kandi, nkuko bamwe twatanguranye muri mwebwe abamenyeshamakuru, yuko no kuwa gatandatu mwoduga ku musozi wa Kibimba tugasubira tukinonora imitsi. Mpamagariye umuntu wese kuzoza yambaye umwambaro wo kwinonora imitsi kugira ngo ntihagire inzitizi, ibintu bituboha, ibintu byose bizotuboha tuzobanze tubishire ku ruhande, tugire ikarashishi. Abaswahili bavuga ya kutosha. Ntituze twinige, tuze tugire ikarashishi, kuko nka jewe uko numva ndamaze gukora ku mwaka umwe mba ntanguye. Bwa mbere nararuha, mugubu sinkiruha. Imyaka mfise kuba yiyizi, muze muharure ibiharuro, muga mu bikorwa ntimuze muhuze n'iyo myaka. Nico bituma mpamagariye abenegihugu mwese. Nabonye umunyokuru umwe yoza hano mukamubona, arabasiga bose. Ubu yabene. Nifuza ko tuzosubira guhura yambaye ipantaro ya siporo n'ikirato cya siporo. Nagira nk'inuma madamu ani azomujana amugurire tenue de sport. Imukwiye kubera iki? Nta n'umwe yigeze amusiga, yagumye adusiga twese, yatwenuriye, yadukurikira. Aca nongera nkashimira n'uwundi mupfasoni nabonye hajya w'imyaka 37. Dushaka kuzomubona nk'uwufise imyaka 20. Irya myaka yagiye aravuga, jewe nta numvise, ni ibiharuro gusa. Ukuntu namubonye, tuzosubire yinaguye gushasha. Uwe namubonye yatanguye, ndetse tuzohava tumushira mu bajene nka babandi nk'abarya aza arabigisha ikarashishi. Rero muri make tutarandiriye, ni kubandanya uno mugambi. Murabona ko biryoshe, biraryoshe. Ugize siporo, kwinonora imitsi bituma uguma ufise akamwemwe, bituma uguma ufise umutima mwiza. Nta bintu bindi bikuruhisha ushaka kwiyumvira, nta bindi bintu bikuruhisha mu mutwe usubira kukuremera mu mutwe. Uguma uruhutse, uruhutse, wibereye mu munyenga gusa. Bavuze ati biratanguye kumota. Je ndabona ko bitanguye kumota, ndabona ko mu gihugu cose tuzoguma tugira ikarashishi kugira twese twumve ko rya terambere tuzorishikako tutagenda twitunye, tugenda tugororotse twese. Abana bacu tubahe akarorero keza. Iyo ugira ikarashishi, narabivuze ko ibinure bibi mu mubiri birashonga bigasha, ugasigarana ibinure vyiza umubiri ukenera. Ibinure bibi tubisezerere kubera ikarashishi, tugire amagara meza. Amadiyabete aca agenda, amahypertension tuzadusezereye, kandi ndazi ko bizokunda kubera byatanguye kumota. Nuko nyene rero ndabashimiye cyane mwese, ndabashimiye abo twakoranye, ndabashimiye n'abo tugiye gukorana, ndabashimiye n'aba bakenyezi b'intwara, ndashimiye na bariya bakwaruka ndababona bariya anye hazavuga ataguma avuga abakantwari, akavuga ngo abo ku musozi Sororezo. Ndashimiye n'abakenyezi banyu ko bamaze kumva umugambi, muze murabahamagara mwese, nkaca ntuma n'aba bakenyezi b'intwari, muzane n'abanega banyu badutera intege, tuze turadugana urya musozi, twumve ko twese dufise umugambi umwe wo kwinagura. Twinagure. Murakoze rero, turashimiye n'abana bacu bari ngaha bose umwete mugira n'ubwira wo kuntera intege. Iyo ndiko ndahakonyera jenyene ndumva ko nyotewe, ndumva ko ndushe, muga ubu naho muga dusubire kuduga je nugenda. Murakoze cyane, Imana ibahezagire.